Tũvikĩe nthĩnĩ wa Syũki Kĩtindonĩ, nĩmwĩsĩ kana twĩthĩawa twĩna awau menda ũtethyo witũ, na nũndũ twĩ busy na Mr and Mrs Love, kana naĩlĩte kwasya ata mwana Atengo? Are we Mr and Mrs Love? Ama sisi ni Mr and Mrs Love. Mr and Mrs Love. Yep. Na nũndũ nĩthyĩ vaa matakĩtalĩ asu ma wendo kana couples ya wendo. Matiaw'o nĩ twĩ matakĩtalĩ ma mapenzi na wendo. Twenda ũtethya family vaa. By the way, kana ũtanamba tethya family. Aũme mekaa ta Mũsyũki ũndũ wĩkie. Aasya kana kake ndeũtia. No, akalatie. Na aisũvĩa. Nasikia unaniprovoke. Unaniprovoke, Aisha. Unataka nichome. Unaniprovoke, why? Nabidi vingi tata. Tukambiwa tata yu. Aye, tutanena. Ela tu twingi tutale. Ono zilipungua tutale. Unaniprovoke, why? Sano, why are you provoking me? Nabidi twingi. Twambize. Twambize tutale. Ũnĩwa mbona wewe ni provoke? Na nĩwe wasya lesoi, nĩwe wasya andũ mekatao. Ta Mũsyũki. Be an example. Ndũkatw'ĩke telemia. Ndũkatw'ĩke telemia. Ndũkatw'ĩke telemia. Na mũndũũme. We, mbanthie wathi ũsu wa kama telemia. Ngũmanthia ũu wathi ũsu. Yes. Saa 11 na ndatĩka 20. Ũla kwenda ũtethyo witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwana Atengo aĩtye atĩ, Masina Sano ndelesi nĩnaĩ mũtwae vandũ va myaka 7. Na twĩamba ũkwata mwana no tũtatĩte. Kwambĩlĩlya kyumwa kĩvĩtu, nĩnĩnatetanisye na mũĩmĩwa mũno ĩtina wa kũmũkwatya na kũmanya kana e kakũkũ ka nza. Kakũkũ ka nza, kaandĩka kaswii ka nza, yani kaswii ka ũte. Ĩsu nĩ side chick, eh? Yeah. Na yasya nĩwamũkũlya na wĩnyivyo. Nenda ũsisye ũkũne visa ũsu. Nĩnĩsĩ nũkosete Sano, nĩna all the evidence, na bado ngĩkũkĩa na wĩnyivyo. You get the point? Yeah. Na yu akasya, namũkũlya na wĩnyivyo mwingĩ, na vandũ va anzũngĩe, na nĩnamonisye mbaka the evidence, andolekele ta nĩ kana kanini, na ambĩa nĩkaũmwilĩla, na athata vyũ, na athi kũkoma. Nĩtatĩte kũmũneeny'a kuma sua ũsu, na ndaneenasya, o na ndaĩsaa lĩu nĩuĩte, nĩ kũthi wĩanĩ, kũsyoka, na ũkoma. Ndeneenasya ata? Naĩlĩte kwĩka ata? Ndetheesyei. We, nĩ komũ kau. Imagine Sano. Mũndũ ũsu no akũkwate vena evidence, eh? Kana ena ka side chick. Kana ena ngũkũ ya nza. Masi ũmũnthĩ, nĩ ndothi. Masi ũmũnthĩ. Na imagine, na imagine, ndiĩsĩ kana wamba ũkũna visa ũtanamba ũsũanĩa, ũtanamba ũthi mũno sana. Tiyo nĩngĩ. Yani, nyaũmbĩtĩsye na nĩsĩ nũvĩtĩtye. Yes. Na ngĩkũkĩa na wĩnyivyo. Ĩĩ. With all my kaka. Yo na, nĩona twĩthio ngalĩko ĩmwe. Ũsu nĩ mũsũnzũla wa mũndũũme. Wa wĩtũ. Kĩndũ kya mbee. Kĩveti kĩĩ kĩna kana kaku, tiw'o? Tiw'o? Na nĩwĩsĩ kĩnenganae syana. 7 years. Ĩwa kĩnenganae syana. Tiw'o nĩngĩ? Ĩĩ. 7 years. Mũtwaanĩte. Na kĩveti kĩu kũkũlya nesa ĩũlũ wa ka side chick. Na kĩna evidence. Na aoka politely. Imagine. Kwa wĩnyivyo. Akasema kwĩnyivyo na komoneka. Komeko, komeko. Waku ene wĩnyivyo. Hakuna. Nako ndio. Akama wĩnyivyo kopata avelile na mami. Na wĩsĩ Biblia nĩ twĩwa twĩna tu submissive. Komwĩkw'o. Masi eka ngũtavye, iveti ila sya wĩnyivyo nĩ ya mami. Yu ala matũsyaĩte. Atũtwaa inyw'ĩ. Hakuna. Vichwa ngumu. Hakuna. Viherehere. Mwana ũsu ena kĩveti. Kĩketha, okie. No, kĩnivye. Tena, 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 tena nina evidence ya kana Sano nũwenda. Nye Masi, imagine. Nũke nĩnivye. Mwana ũsu akalĩkya kĩveti kĩu. Nye, ai. Kũmanya ti mũndũũme. Nĩ ũkyosa nye. Ũvĩtye syana ta itano. Yani, enivye, enivye Sano kona, akamba kwĩnivya nĩ mĩana ata? Hakuna. Yu ona aingĩ, na ya mũnenge. Ti ati nĩ ngũneena naĩ. Ona ala nĩthaa namo vaa job. Kimete. Ayu mwana athi akwĩnivya. Amu nĩ avero. Mbona vero nũthi akwĩnivya? Hakuna. Na Tina, mana Tina nũkĩa kwĩvĩvya. Wĩva. Unachoma. Hakuna. No. Mbona, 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 mbona Mueni nũkĩa kwĩvĩvya? Wĩva. Aya. Nyona tia nina, ona ũla wĩ nyũmba. Ũla wĩ nyũmba kwaku. Ona ũla wĩ nyũmba kwakwa. Ndũkwona kwĩnyivya kwĩvo. Hakuna. Aya, ũla ũtwĩvaa nũthia kwĩnyivya. Ĩva? Ũla ũtwĩvaa. Asi. Wandavanga mũme wavewie. Nĩ wavewie. Ona ajoia. You know. Ona akatanua. Ona akatanua. Ndũkwona athia kwĩnyivya ũkatanua. Nĩsĩ kĩndũ kĩmwe masiai. Kĩndũ kĩmwe. Tangu nangweta vaunyi. Nĩtwĩthikĩĩse. Ona Masi, ndevo. Kĩndũ kĩmwe Masi nĩ mũsomie, tiw'o? Ĩĩ. Twiana na kĩsomo, tiw'o? Na mwamĩsya mbesa o taitũ. Mbee wenyu kwanza. Ona mbee angĩ. Nũndũ mwĩna, nĩ sawa. Nona. Ndwazio. Mwĩna. Nĩ waketha nĩ chao ma fans, Cosmos Kakuli. Asante sana, ketheka bro. Ndiwe? So, tũkĩte kwĩthĩa ati, pe vandũ pavavikie. Wathi winiwe, ũla winiwe nĩ Zipporah. Twathasya ninywe ngingo, na itũ nithyĩ kyaũ? Mũtwe. Mũtwe. Lakini yo ĩ ngingo nĩvĩtũkie. Nithyĩ tũtwĩkie mĩtwe, inywe mwĩ ngingo. Kwitũ mwĩ kĩlasi. Amwe maitũ ti, kwitũ mwĩ kĩlasi. Amwe maitũ ti ithyonthe. Kwoou ketha jamaa ũũ kĩveti kyake nĩkĩnookie na wĩnyivyo. Kyamwĩa vaile na vaile na vaile ũsee. Na eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe Masi. Iveti mbingĩ syĩkalaw'a katika mũtwaano nĩ syana. Ketha ũnekwa na wĩnyivyo na ndwaĩsa kũmũnenga kana. Manya jamaa wĩ mũvalũku mũtiani. Jamaa ikana weta kĩveti. Majamaa mũvalũku kĩmũtiani. Okay, issue ya mwana tũkalika nũndũ ĩsĩ nĩ kwenda, ya ti kwenda. Ya, ti rĩngĩ. But issue vaa nene vala ũkwenda tũmũtethelia nĩ, nũnookie na wĩnyivyo. Ĩĩ. Na mavana ũkotio nĩnjĩsĩ nena. Ndũkamwĩtũ, lakini, na yu okewa na wĩnyivyo, we a shout. Na amina kũmũtolekela. Na eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, mũmĩtũmĩa ta ĩtawa defense mechanism. Lakini iveti sya ĩvindanĩ ĩti sya kũshautiwa. Please. Ekai nĩmũtavye ome, ekai nĩneene nenyu. Inanye seriously. Ya Masi wĩ mũshautie, wĩ mũshautie taũ. Ona eka ta ũũ. Ndimũimanganga, twĩneene, twĩw'ane. Yes. Iveti sya ĩvinda ĩti sya kũshautiwa Masi. Ĩĩ. For real. Let me, oe. Aume. Kwa nini aume nzako? Aume. Matelemia. Ukaiva matelemia wenzangu. Yu, wĩshautia. Wĩshautia. By the way, ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Aya. Yu. Ndaye mũno mũno kĩveti kĩnengaa mũsee nũndũ wa syana. Aya, yu vala wangĩsaa no ve ũsaanĩsye yu, na vala nyendete syĩndũ syumanasya va. Yu jamaa ĩĩ yĩtw'ĩka ndĩsa kuma syũa ũsu. Yu tu, ũsu nĩw'o wĩtawa ũtumanu. Yu kũneenany'a na lĩu syaumĩla va? Ũsu, ayu ũkĩla kwakya, ũthambe, ũthi wathũkũme, ũtheke na masi, na wĩyo, ũisyoka, ũkolika ĩvulanĩ ũkome. Aĩ ndũya lĩu waku. Kisa na maana, nĩnaũkũlilye kĩndũ kĩvo, sano, nĩ sano ve kĩndũ kya kwilĩlwa. Okay. Kĩĩ vena evidence. Ni sawa. Lakini ũ jamaa ũ e argue naĩ na e behave naĩ at the same time. Yu ona nĩ kava kethĩa akũlw'a anekie kwĩnyivya akamwĩa kĩveti kyakwa, nĩtũkwesa ũneena maũndũ asu. Nĩsĩ sano ai kĩndũ kĩthũku ta vena evidence ya kana we sano weekend eĩvana na kana nũsũvĩ. Ũlikĩte ata? Hapana, nĩwakwĩtany'a nĩkĩthoneka na example. Na nĩwĩthikĩĩsye. No. No, I'm giving an example. Ketheka sana, eto ano. Mwana ini wakwete kwĩta. Yani, vai kĩndũ kĩthũku ta sana, wĩ mũkwati nda. No ketha mũndũ ũsu nĩwene SMS ĩkwasya, "It was nice." Vai kĩndũ kĩthũku ta kyu sana. Ona nĩ kava yu ketha elewa tena evidence. Lakini vena evidence ũkasya nũkwilĩlwa ata. Sana vai vandũ ũtonya ũvikwa, ũkenyivya yu wĩtye ũekeo. Na nĩkĩ tiongwasya ati, ketha kĩveti kĩĩ nĩkĩthukĩĩsye. Na kĩna evidence. Ketha nĩ syo. Pe vandũ vavika, viketha nĩ tit for tat. Kũu eka ata yu sana? Aiye, nĩngĩ tũikwenda yu tũmũnenge mwĩthukĩĩsya. Amũtethye. Tit for tat, maanisha ata? Ti, no. Ukifanya, eh? Tit for tat. Ukiapishwa na apishwa. Yuko ulikite ta maka. Ulikite ta maka. Ama bodaboda. Ulikite ta maka mota. Poteza. Maindikite ya kukona umileta lulu. Ulikite ta maka mota yuzaru. Alafu mazia kukoma na wali ko una. Mona na tu aziani. Wadilikanya. Ai, aya. Ai. Au milo vuo, vuo, vuo. Aya, indi, 07, eh? Ndinaza tit for tat for real, eh? But it can happen. Kau jamaa u, nyie nenda, mwĩthukĩĩsya ũla ũkũna simũ, anene na jamaa, na inena na kĩveti.